Tua hi Lomvai Konlhun kipana chomkhat ahin nei diu ahi. Tua hi lou vat hung kipan diu, pasal hon lou ahin vat uva, numei hon mang ahin chang diu ahi. Tua hi lou ahin vat chai uva, kipa golnop chomkhat ahin nei diu. Chujou teng chule natoh aban ban a hung chal diu ahitai. Natoh aban aban chan ahung chal uvin, tua hi pasal hon ako ahin lei ding, numei hon ahin tu diu ahi. Lengthei chu ahin tu chai uvin, tua hi kipa golnop chomkhat ahin nei diu. Hiche jou teng chule lengthei akhan banga hi hampa hung khang ahi jeh a, hampa bo umchan ahin tho diu ahitai. Hei to taute, hei pang haute. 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 Natoh chu aban aban chan ahung chal uvin, tuhin Pathen in gol adai ijakai Pathen in phatthei aboh uvin, amaho jong Pathen in damtheina apen, hijeh a chu pasal hon ma ahin tum uva, aga ahin lo pan diu ahitai. Natoh jouse chu chaiyin ahung um tan, Pathen in damna phattheina apeuvin, avana pat aga lo chan geiyin Pathen in phatthei aboh uvin ahi. Hichun in lam jon din ahung kile tauvin, hichea chun khosunga hin lompi golnop lentah khat amang uvin, hiche chu Chavang Golnop tin akiminvo tan ahi. Hiche Chavang Golnop ma chun kichepna item ajat jat ahilouleh pula pala lam atho uvin nomtah in alengkhom tauve. Mipi hon kipana jal in khut be piu te.